Bueno, a este motor 5.7 Hemi de una 2012 RAM 1500 le encontré un misfire en el 4 y el 5, que aquí está el problema. La bobina está rajada. Aquí está la otra, está rajada. Le voy a poner estas, se miran bien, esta, y voy a ver si las quiebra. Ya tengo que buscar qué es lo que causa, o si simplemente, no sé, con el tiempo se dañaron así. Vamos a ver qué pasa, poner estas y a ver si el misfire se va.